Betul? Kamu nampak? Betul. Ada kamu bersaksi bahasanya tiada Tuhan melainkan Allah? Iya. Ada kamu bersaksi bahasanya Muhammad itu Allah? Iya. Kemudian Nabi terima kesaksiannya. Setelah Nabi terima kesaksiannya, maknanya esok bukan hari syak lagi. Esok sudah pasti ia bulan Ramadan. Dan Nabi pun perintahkan Bilal untuk mewar-warkan supaya umat Islam berpuasa pada jadi karena dua dapat dipastikan masuk Ramadan karena adanya saksi yang telah diterima syahadahnya. Tapi jika seorang saksi tadi diragui syahadahnya, maka ia tetap jatuh pada yaumus syak. Yang menentukan diterima atau tidak dalam hal ini yakni ulul amri. Yang berhak menerima kesaksian seseorang, oh saya nampak. Kesaksian diterima ke, ditolak ke, yang punya otoriti yakni ulul amri. Bukan Pak Imam di surau tempatan itu, bukan. Ulul amri. Sebab itu kena bagi tahu kepada ulul amri. Kata Hanafiyah, wa amma saumuhu fataratan yakunu makruhan tahriman atau tanzihan wa taratan yakunu manduban wa taratan yakunu batilan. Adapun berpuasa pada hari syak yang seperti itu boleh jadi hukumnya makruh, boleh jadi hukumnya makruh tahrim atau tanzih, boleh jadi sunat, boleh jadi batal, bergantung. Fayukrahu tahriman idza nawa ayyasumahu jaziman annahu min Ramadan. Orang yang berpuasa pada hari syak belum pasti ia masuk Ramadan, karena mungkin ia masih hari terakhir bulan Syakban, dan ia berpuasa dan yakin bahwa itu bulan Ramadan, masuk Ramadan, maka hukumnya haram. Itu maksudnya tadi. Hari syak belum pasti masuk Ramadan atau belum, karena ia hari terakhir bulan Syakban. Kemudian dia berpuasa, wah belum pasti, yang esok itu satu Ramadan. Dia puasa Ramadan dan yakin besok ada Ramadan, wah belum pasti. Maka puasa orang seperti itu dah jatuh haram. Itu yang dimasukkan dalam hadis tadi. Jika bila ia yakin besok bulan Ramadan dan puasa sempena bulan Ramadan. Wa yukrahu tanzihan idza nawa siyamu an wajibin nadhar. Wa kadzayu tanzihan idza sama mutaraddidan bainal fardhi wal wajib ayakula nawaitu sama ghadin in kana min Ramadan fa ila fa an wajibin akhar. Dan hukumnya makruh. Berpuasa pada hari syak hukumnya makruh bagi orang yang berpuasa niatnya yakni puasa wajib nazar. Katakanlah orang bernazar hendak berpuasa. Ia bernazar hendak berpuasa. Bila berlaku begini-begini, saya bernazar, saya berjanji dan sumpah dengan Allah, hari Selasa, Isnin depan ni wajib atas diriku puasa. Itu maknanya hari Isnin depan wajib atau orang itu puasa, kewajibannya atas dasar ia bernazar. Berlalu 1 hari, 2 hari, dah 1 minggu, besok hari Isnin. Kan wajib berpuasa itu. Karena puasa nazar. Kebetulan pula hari Isnin besok itu hari syak. Hari yang ke-30 bulan Syakban, petang Ahad, anak bulan tak nampak. Yang jadi tak nampak, besok boleh jadi. 30 Syakban, masih 30 Syakban, boleh jadi 1 Ramadan. Namanya hari syak. Lalu orang tadi berpuasa, oh karena saya sudah bernazar, besok saya mesti puasa. Ya ini puasa nazar tadilah. Puasa wajib nazar tadi. Maka puasanya jatuh makruh. Jatuh makruh. Itu kata
madhab Hanafi. Ya. Atau juga makruh idza shoma mutaraddidan. Atau dia jatuh makruh apabila puasanya dia ragu-ragu. Ragu-ragu macam mana? Niatnya begini. Ya Allah, besok saya nak berpuasa. Jika besok itu masih bulan Syakban, hari yang ke-30, puasa esok itu puasaku jatuh untuk bayar nazar. Tapi jika besok itu dah masuk 1 Ramadan, maka aku niat puasa Ramadan. Kan ragu tu, niatnya tidak pasti. Jika ia masih bulan Syakban, niat puasanya, nak bayar nazarnya. Jika besok dah masuk bulan Ramadan, niatnya puasa Ramadan. Kan macam mana ni? Jadi macam apa ya? Tengoklah yang mana macam mana yang jadi nanti macam mana lah. Nah, puasa seperti ini tidak dibenarkan. Hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Kata madhab Hanafiyah. Yaumul wa yandubu shaumu bi niyati tatawwu in wafaqa yaum alladhi tada shaumuhu wa la ba'sa bi yami bi hadhihi niyyah. Dan hukum puasa tatawwu puasa pada hari Sabt yang ketiga hukumnya sunat. Bila hukumnya sunat tadi, jika orang itu nak membiasakan puasa sebelumnya. Isnin puasa sehari, buka sehari, puasa hari, puasa hari, esok pula jatuh hari Selasa. Selasa mestinya berpuasa sebab dah biasanya puasa, buka, besok kena puasa. Puasa hari esok, hari Selasa. Petang Isnin, kan, orang tengok anak bulan, tidak nampak, tidak kelihatan. Bermakna besok boleh jadi 30 Saban, besok boleh jadi 1 Ramadan. Tapi dia puasa juga, puasa bukan kenapa? Puasa karena orang tu dah membiasakan puasa sebelum tadilah. Yang puasa Nabi Daud tadilah, puasa. Maka puasa orang seperti ini, menurut mazhab Abu Hanifah, hukumnya sunat. Tidak haram dan tidak makruh. Bisa ya? Sama-sama. Yang pertama tadi haram. Haram apabila dia niat puasa Ramadan, yakin besok Ramadan, sedangkan itu hari Syak. Makruh bila ia berpuasa karena nak membayar puasa nazar. Puasa nazar yakni puasa wajib. Maka tidak dibenarkan. Makruh. Dan makruh juga jika orang yang berpuasa nazar tadi, pada hari Syak tadi, niatnya mutaraddid. Niatnya ragu. Jika besok itu masih 30 Saban, maka puasaku jatuh untuk bayar nazar. Tapi jika besok katalah dah betul jatuh sebagai 1 jatuh Ramadan, maka puasaku untuk awal Ramadan. Kan tidak jelas, mutaraddid. Maka hukumnya makruh. Tapi jika orang itu sudah membiasakan berpuasa sebelumnya, sehari puasa, sehari buka, sehari puasa, esok pula dah tiba masa dia berpuasa gilirannya. Sayangnya besok itu hari Syak, hari yang terakhir bulan Saban, 30 Saban, mungkin 3 hari terakhir bulan Saban, mungkin 1 Ramadan. Dan dia tetap berpuasa karena dah kebiasaannya selama sebulan atau 2 bulan sebelumnya puasa, maka hukumnya sunat. Sukanya sunat dan tidak berdosa. Wala ba'sa bisyamihi bihadza niyat wa illam yuwafiq adatuhu fayakunu batilan idza shamahu taraddidan baina sum wal iftar. Tadi kalau yang pertama ya jadi baik, itu Hanafiyah. Sama dengan yang lain tentang Yaumus Syak. Mereka mentakrifkan hari Syak itu yakni hari yang ke-30 bulan Syakban. Idza tahaddatsan nasu bi ru'yatil hilal lailatahu wa lam yashhad bihi ahadun
yakni hari yang terakhir bulan Sya'ban, dan orang sudah cerita tentang malamnya, malangnya tidak ada seorang pun yang menyaksikan anak bulan Ramadan. Atau ada orang yang melihat anak bulan tetapi diragui kesaksiannya. Hari terakhir bulan Sya'ban, tak ada orang melihat anak bulan Ramadan, atau ada orang yang melihat tetapi diragukan kesaksiannya. Itu kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Contoh yang diragui karenanya mungkin ya orang itu pembohong, atau orang itu katanya ingatannya tak bagus. Ya, takkan orang nyanyi diterima kesaksiannya. Atau kanak-kanak. Jadi walaupun dia mengatakan, ya semalam kami melihat, malam tadi kami lihat anak bulan. Ada yang menyatakan tapi diragui kesaksiannya. Kata Imam Syafi'i, itulah hari syak. Haram hukumnya berpuasa, kata Imam Syafi'i. Yahrumu saumuhu. Sawa'un kanatis sama'u fi ghurubil lail yaumil ladzi sabaqu sabha au biha ghaim. Sama ada jelas, nampak ataupun tidak. Jadi, ringkas kata jamaah sekalian, bagi kita sebenarnya tidak ada masalah, zaman modern tidak ada masalah. Karena kita bukan sekadar mempunyai kepakaran dan ulu amri sudah berkemampuan untuk menetapkan dah nampak anak bulan ataupun belum. Ima dengan ru'yah, melihat, menyaksi sendiri dengan mata kepala, atau mungkin dengan hisab. Imkanul hilal. Mungkin boleh jadi bulan itu dah nampak tapi terhalang umpamanya. Kan bila terhalang mengenai hisab. Jadi insya Allah untuk hari ini tidak ada masalah untuk menentukan awal Ramadan lebih-lebih lagi. Lebih-lebih lagi bagi negara Malaysia yang waktunya sama. Lebih-lebih lagi bagi negara Malaysia, hanya semenanjung Malaysia yang waktunya sama seluruh semenanjung. Johor, Melaka, Sembilan, Pahang, Ganu, Kelantan, Perlis, Kedah, Kawi, Pening, Perak, Selangor. Kan waktunya sama. Jadi bagi negara yang waktunya sama, karena matlaknya sama, insya Allah tidak ada masalah. Nak menentukan awal Ramadan atau nak menentukan awal satu Syawal. Lainlah kalau negara itu mungkin mempunyai perbezaan masa yang ketara. Contoh negeri jiran Indonesia, itu negeri dia yakni memanjang timur ke barat. Dan mereka mempunyai 3 time zone. Bagian timur, bagian tengah, bagian barat itu perbezaannya 3 jam. Kalau ikut standar internasional. Kalau ikut waktu sholat, mungkin perbezaan orang waktu sholat bagi orang yang tinggal di mana yang paling barat, katalah ya di Sabang. Kota yang paling barat sekali di Indonesia namanya Sabang. Sabang itu satu bandar di pulau atas Aceh. Sabang hingga Merauke. Merauke jadi bandar tertimur Indonesia sempadan dengan Papua Nugini. Itu perbezaan waktu sholatnya bukan 2 jam ini, lebih. Jadi maksudnya katalah orang Sabang baru sholat subuh, mungkin orang Merauke itu ya sudah pukul 9, sudah bekerja berapa jam. Jadi tidak sama. Orang Merauke sembahyang subuh, orang Aceh mungkin masih baru tidur. Jadi kalau waktu sembahyang lagi panjang. Kalau perbezaan waktu time zone-nya 3 jam. Itu mungkin, bukan mustahil, mungkin ada perbezaan memulakan Ramadan dan Syawal. Karena boleh jadi sekarang sini sudah nampak,
yang sana belum nampak. Karena matlaknya berbeza. Matlak itu terbitnya bulan dan tidak sama. Tapi bagi Malaysia, pertama kecil dan negaranya membujur utara selatan. Negara yang membujur utara selatan, sejauh mana, selebar mana, sepanjang mana, pasti masanya sama. Tapi kalau negara membujur timur dan barat, pasti masanya tidak sama. Pastinya sama. Nah itu kalau di Indonesia mungkin sering berlaku itu ya wajar lah karena itu panjang negara Indonesia itu jamaah sekalian, jadi antara London dan Turki. Jadi kalau sama jamaah katakanlah terbang daripada London ke Turki, samalah sama dengan jamaah terbang daripada Sabang ke Merauke. Sama dalam negeri. Sama betul caranya. Sama betul. Di Malaysia insya Allah tak ada masalah karena waktunya sama. Walaupun pernah berlaku masalah dan harap-harap itu hanya jadi catatan sejarah lah. Di Malaysia pernah berlaku raya tak sama. Harap-harap itu hanya menjadi catatan sejarah. Ya, ini ketika Perak sudah raya, Selangor belum. Itu luar biasa waktu itu. Waktu itu saya bekerja di Perak, karena besok raya, balik ke Selangor, ke Sungai Besar. Sampai Sungai Besar pula, esok rupanya puasa. Kawan-kawan yang di Perak sudah pergi hari raya. Jadi orang yang berdiri di Sabak Bernam, di jambatan itu, Sabak Bernam masih puasa, tengok orang yang sebelah sana. Melintang itu sudah meraya. Itu pelik itu. Itu belum lagi. Di Sungai Besar itu ada, kan sungai apa itu, yang sini Sungai Besar masuk Selangor, yang seberang itu, ya ini Sungai Menila namanya. Hanya seberang sungai. Dan sungainya bukannya lebar sangat. Yang di Sungai Besar itu Selangor, puasa. Sungai Menila sebelahnya itu orang pakai baju raya. Makan pula tuh. Itu pernah berlaku tuh. Ya harap-harap itu hari dalam sejarah lah. Dan saya yakin tidak akan berulang. Apa puncanya waktu itu, wallahualam, saya tidak tahu. Ya akhirnya saya, karena waktu saya balik Selangor, tambah lagi puasa. Kawan-kawan saya di Perak, sudah selamat Hari Raya Ustaz. Selamat Hari Raya. Apa selamat Hari Raya? Tahun bila itu ya? 85 ya. Ya, 85. Ya, saya kerja di Perak waktu itu. Saya mengajar di Perak, jadi saya ingatlah, agak-agak 85. Betul lah. 84, 85. 85 saya pasti. Betul-betul lah masa itu. Ya, tak apalah. Mana yang betul, wallahu a'lam. Jadi kalau yang betul orang Perak, selain orang Perak, waktu itu dosa karena ia berpuasa pada 1 Syawal. Kan dosa. Berpuasa pada hari raya kan berdosa hukumnya. Jika yang betul selain Perak, ya orang Perak kurang 1 hari puasanya. Dah bayar ke belum? Wallahualam. Tapi masalahnya kan tidak tahu siapa yang, hingga sekarang pun kan tidak ada penjelasan kan. Itu yang kita heran ya. Hingga hari ini tidak ada penjelasan. Itu siapa yang betul? Sebab itu kaitannya kan tentang hutang puasa yang bagi yang kurang, kalau betul-betul kurang lah. Kaitannya dengan berpuasa pada 1 Syawal. Dan puasa pada 1 Syawal berdosa. Kan hari raya. Jadi masalahnya tidak sederhana sebetulnya, bukan masalah yang kecil. Masalah yang besar. Yang besar. Baik, tadi dinyatakan di dalam hadis tadi daripada Ibnu Umar, jadi hadis yang tadi Ibnu Umar, yakni hadis yang ke-671. 671.
Ibnu Umar berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, idza ra'aitumuhu fasumu. Apabila kamu telah melihat anak bulan, maka berpuasalah. Wa idza ra'aitumuhu faftiru. Dan bila kamu telah melihatnya, berbukalah, maknanya 1 Syawal. Fa in humma 'alaikum faqdirulah. Maka apabila terlindung, tertutup sehingga kamu tak nampak, maka cukupkanlah. Kira-kirakanlah, cukupkanlah bulan Sa'ban menjadi 30 hari. 30 hari. Hadal hadis ini jemaah sekalian menjadi dalil. Dalilun ala wujubi shaumi Ramadan li ru'yati hilalihi wa iftarihi awwala yaumin min Syawal li ru'yati hilalihi. Hadis ini sebagai dalil dari yang zahirnya lah, sebagai dalil wajib berpuasa Ramadan kerana telah melihat anak bulan Ramadan, 1 Ramadan, dan wajib berbuka, mana berhari raya, apabila telah melihat anak bulan Syawal. Wa dhahiruhu, dan dari segi zahir hadis ini, istiratu ru'yatil jami' lahu minal mukhatabin. Dari segi zahirnya, hadis ini menunjukkan bahawa yang melihat itu mesti orang ramai. Bukan seorang, dari segi zahir lah. Dari mana kita tahu? Sebab Nabi bersabda, idza ra'aitumuhu. Apabila kamu, ra'aitum itu jamak. Ra'aitum jamak. Apabila kamu telah melihatnya. Maknanya yang menyaksikan anak bulan mesti ramai. Kan jamak. Dan dikira ramai, yakni 3 ke atas. 1 belum dikira ramai. 2 belum dikira ramai, baru musana. Dikira ramai itu yakni 3 dan atas. Demikian juga nanti nak beraya apabila kamu telah melihatnya anak bulan. Jadi segi zahirnya disyaratkan yang melihat anak bulan itu yakni 3 orang atau lebih. Lakin qamal ijma' ala adami wujubi dzalika. Tetapi ijma' ulama atau jumhur ulama berpendapat bahawa tidak wajib. Yang melihat anak bulan itu mesti ramai, tidak wajib. Syarat untuk menentukan masuk atau belumnya bulan Ramadan, dah masuk atau belumnya 1 Syawal, tidak disyaratkan mesti ramai yang menyaksikannya. Maknanya lebih daripada 3. Itu jumhur. Balil murad mayas budi khulq musyar'i bi min ibaril wahid al-adal. Sebaliknya, yang dikehendaki oleh syarak, yakni telah sabit anak bulan itu, telah sabit 1 Ramadan atau 1 Syawal itu dengan berita kesaksian walaupun seorang yang adil. Tidak perlu ramai. Buktinya, contohnya yakni dalam hadis A'rabi tadi. A'rabi melihat hanya dia seorang. Kemudian memberitahu Nabi dan ia bersaksi. Nabi ambil kesaksiannya. Yakni 2 syahadah. Rupanya 2 syahadah ini boleh jadikan kesaksian apa sumpah. Dan Nabi terima. Jadi antara hadis ini, hadis Ibnu Umar ini, dan hadis A'rabi tadi, dan dengan hadis A'rabi, yakni hadis yang ke 674, kan dari segi zahirnya seakan-akan bercanggah. Hadis Ibnu Umar kata, bila kamu dah nampak anak bulan, kamu tu mana mesti ramai. Dan dikira ramai itu mesti 3 dan lebih. Baru boleh dijadikan panduan untuk menentukan masuk atau belumnya Ramadan, dah masuk atau belumnya bulan Syawal. Sementara hadis A'rabi, hanya A'rabi saja yang melihat, kemudian Nabi terima kesaksiannya, dan Nabi suruh sahabat berpuasa. Jadi dari sinilah jumhur ulama berpendapat, mesti ramai yang melihat anak bulan baru boleh dikira, boleh dianggap itu tidak menjadi syarat.
Sebab syarat yang diperlukan yakni telah dipastikan masuk 1 Ramadan atau Syawal. Walaupun hanya dengan kesaksian seorang sahaja. Sebab kalau tengok zahir hadis ini tadi saya katakan mesti ramai. Karena Nabi bersabda dengan dhamir jama'. Dhamir jama'. Itu kesimpulan. Jadi tidak harus dipertentangkan antara hadis Ibnu Umar ini dengan hadis A'rabi tadi. Hadis A'rabi tadi. Ala khilafidha fa man aidatumu ai idza wajadtum fima bainakum ru'yah. Sehingga ulama hadis memahami apabila kamu melihatnya idza ra'aitumuhu mana apabila kamu telah melihatnya maksudnya idza ra'aitumu ai wajadta fikum fajatta fima fikum ar-ra'yah. Telah ada daripada kamu yang melihatnya. Bukan apabila kamu semua telah melihat, tapi maksudnya apabila telah ada daripada kamu yang melihatnya. Yang melihatnya. Itu pembicaraan di kalangan ulama hadis, ulama hadis. Dan itu juga yang dipilih oleh Imam Ibn Taimiyah. Beliau berkata, idza ra'a hilalas saumi wahdah au hilalal fitri wahdah fahal alaihi ayyasuma bi ru'yati nafsi au yafturu bi ru'yati nafsi au la yasumu la yafturu illa ma'an nas. Ada pertanyaan yang dikemukakan kepada Imam Ibn Taimiyah. Pertanyaan begini. Wahai Tuan Syekh, apabila ada seseorang melihat anak bulan, adakah wajib atasnya berpuasa Ramadan? Seorang baginya wajib. Adakah wajib baginya untuk berhari raya? Karena dia telah melihat. Ada seorang melihat anak bulan Ramadan atau melihat anak bulan Syawal. Pertanyaannya, adakah wajib atas orang itu berpuasa? Karena dia telah melihat. Adakah wajib atasnya berhari raya? Walaupun seorang diri, karena dia seorang melihat. Atau dia wajib berpuasa dan wajib berhari raya bersama orang yang lain. Manakala tidak ada orang yang memulakan puasa, adakah dia mesti menunggu yang lain berpuasa? Kalau menunggu orang lain berpuasa, baru dia berpuasa sama, macam mana pula dia melihat sendiri? Jika ia hendak menunggu beraya bersama orang ramai, bagaimana pula dia telah melihat sendiri bahwa anak bulan Syawal nampak. Ini jika ada seorang saja melihat. Ini pernah dikemukakan kepada Imam Ibn Taimiyah. Jamaah seorang diri, katalah seorang nelayan. Pergi laut, petang 29 Sa'ban. Kemudian nampak. Kita nak balik tu nampak anak bulan. Nampak betul anak bulan. Karena di laut memang sangat cerah. Begitu matahari terbenam, ada anak bulan di belakangnya. Maksud anak bulan nampak ni, yakni anak bulan kelihatan ketika matahari sedang telah terbenam ya. Bukan matahari terbenam, anak bulan nampak, itu bukan anak bulan. Itu anak bulan. Apa namanya? Dikira anak bulan tu bila matahari sudah terbenam, bulan di belakangnya. Itu pun ada ketentuan-ketentuan ditekan oleh mereka. Berapa degree. Ada tu had kadar minimumnya. Dan perbezaan dalam kadar minimum, nanti ada yang mengatakan, oh sudah nampak, oh sudah masuk, oh belum. Itu perbezaan di kalangan mereka, ulama hisab. Tapi yang pasti, dikira anak bulan sudah masuk bulan baru, yakni bila anak bulan itu kelihatan selepas matahari terbenam sepenuhnya. Jadi si nelayan tadi nampak, oh ya ketika matahari betul-betul dah masuk dalam laut, dah tak ada lagi satu sikit pun yang nampak, anak bulan nampak. Balik ke daratan, rupa-rupanya tidak ada pengumuman. Atau bahkan baru diumumkan lepas Isya, adalah ini setelah dapat perkenan daripada Majlis Raja-Raja, ini adalah ini diumumkan.
bahwa satu Ramadan jatuh lusa. Katalah 4 hari bulan bla bla bla. Lusa kata pengumuman. Si nelayan tadi, macam mana lusa? Nampak tadi, aku nampak tadi. Bila nampak, mana besok? Kenapa gak ada lusa? Atau nampaknya katalah anak bulan Syawal. Wah, happy lah si nelayan tadi. Oh, anak bulan Syawal nampak. Esok raya. Dia pun seronok. Esok tak payah pergi ke laut sebab raya. Balik ke rumah, tunggu punggan TV rupanya dengan ini diumumkan bahwa hari raya tahun ini jatuh lusa. Cuman nih nelayan ini. Nak puasa seorang dirikah, nak raya seorang dirikah, atau berpuasa awal Ramadan dan berhari raya menunggu orang lain. Ini pernah dikemukakan kepada Imam Ibn Taimiyah. Kalau nak puasa sendiri, atau nak raya sendiri umpamanya, kena tangkap nih orang nanti. Kena tangkap. Karena dikira tak berpuasa. Kalau nak raya bersama orang lain, tunggu lusa, hatinya, macam mana aku boleh raya lusa? Aku tahu ini. Bolehkah aku berpuasa hari ini? Sedangkan hari ini adalah hari raya. Bagi dia lah sebab dia nampak. Nah, pertanyaan yang tadi pernah dikemukakan pada Imam Ibn Taimiyah. Kita mungkin tak pernah mengalami ya, sebab kita tak pernah pergi laut. Tak boleh laut. Mungkin kalau orang, gimana ya? Nah, sekarang ini masalah ya mas sekalian. Ada yang pernah tinggal di Burj Khalifah. Pernah ada tinggal Burj Khalifah? Mungkin ada bisan di sana Burj Khalifah. Di Dubai itulah, kan Burj Khalifah. Itu rupanya waktu berbuka puasa itu ada tiga macam. Tingkat 1 hingga tingkat berapa? 70 ke 80 itu ikut sama yang bawah. Katalah pukul 7 buka. Itu ikut ya bawah, 81 hingga 80. Nanti 81 hingga ke berapa itu kena tambah lagi beberapa minit. Yang paling atas tambah lagi. Karena ketika orang bawah yang tinggal 80 ke bawah, matahari sudah terbenam. Bagi yang tinggal nun paling atas, matahari belum terbenam. Masih nampak. Dan ini ada kawan, kebetulan memang ada di situ. Jadi 3 waktu berbukanya itu. Demikian juga, jadi orang ini bila berpuasa yang tinggal paling atas, itu puasanya mesti paling lama. Pertama sahurnya awal, keduanya bukanya lambatlah, kan? Yang bawah masih boleh sahur kerana fajar belum terbit. Nih yang 80 tingkat ke bawah tu. Oh, fajar belum terbit, masih boleh makan. Yang atas sekali fajar sudah nampak. Jadi kena berhenti. Nanti petang yang bawah dah boleh berbuka. Tapi yang tinggal di atas, belum tu, matahari masih terbenam. Salah siapa kena berduduk atas? Betul. Sampai sekarang. Itu sudah dikeluarkan oleh kerajaan UAE itu. Itu berapa meter ya? Berapa meter tingginya? 600, 700. Tak sampai 700, hanya 600 berapa gitu. Sekarang di Jeddah dengan nak buat bangunan, tingginya yakni 1.1 1100 ke 1050 meter. Mana 1 kilometer tingginya. Bangunan 1 kilometer. Makna yang duduk di atas tu nampak gaya pingsan puasanya tu. Saya ingat lepas itu dah tak adalah orang buat bangunan lebih tinggi daripada itu. 1000 meter tu. 1 kilometer bangunan punya tinggi. Saya ingat tak mungkin ada di Malaysia, tak mungkin lah.
ada. Itu hanya ada di Judah aja tuh. Belum siap itu. Itu macam tu lah. Mungkin, ai dah nampak dah anak bulan. Kamu tak nampak. Ai nampak macam mana tu? Coba. Dia bukan nelayan. Dia orang kaya. Dia Burj Khalifah yang paling atas. Saya dah nampak anak bulan. Yang bawah saya belum nampak. Macam mana? Nak puasa seorang-seorang ke? Nak raya seorang-seorang ke? Atau tunggu orang bawah? Jadi kata Imam Ibn Taymiyah, jadi di sini ada pendapat yang disampaikan oleh beliau berdasarkan pendapat Imam Ahmad bin Hanbal. Bila berlaku seperti itu. Yang pertama, anna alaihi an yasum wa ayaftur sirran wa huwa madhabus Syafi'i. Pertama mengikut madhab Syafi'i. Ini kata Imam Ahmad memetik pendapat Syafi'i gurunya. Jika Anda ikut pendapat Syafi'i, rahimahullah, Anda mesti berpuasa. Wajib Anda berpuasa. Sebab Anda telah melihat anak bulan itu. Orang lain itu belum melihat, ya biarkan. Anda mesti berpuasa. Dan Anda juga mesti berhari raya. Karena Anda sudah nampak anak bulan Syawal. Tapi berhari rayanya mesti sirrun. Anda berpuasa, Anda berhari sirrun. Sirrun itu maknanya, ya senyap-senyap lah. Raya saya di bilik seorang-seorang makan lemang, keluar pun lepas asar pun pergi surau pun lembik aja. Hari ini yakni buka yang terakhir. Ini iftar jama'i yang terakhir. Dia pun duduk baca doa buka pula tu. Ya, kalau ingat sami, ya wajib Anda berpuasa, wajib Anda berhaya. Tapi sirrun. Jadi kalau kita ikut Mas Syafi'i, itu. Penilaian tadi, itu. Agak aja, macam mana? Okey tak okey tu? Okey ya? Okey ya? Yang puasanya mungkin, yang puasa ikut yang ramai ya. Yang puasanya ikut ramai lah, malah esok. Seorang-seorang lah. Tapi yang rayanya, seorang-seorang saya mau. Itu bukan Mas Syafi'i, itu mazhab sah namanya. Ya kesemuanya lah, puasa mula seorang, buka raya seorang lah. Jangan separuh-separuh. Yang nak mula puasa tu, saya tak ikut Syafi'i lah. Saya ikut yang ramai aja lah. Tapi nak yang raya, ini nak. Itu bukan ikut mazhab Syafi'i. Itu mazhab apa namanya? Yang kedua, yasum wala yuftir illa ma'anas. Anda wajib berpuasa. Wajib walaupun seorang diri. Dan Anda tidak boleh berhari raya kecuali bersama orang lain. Yang berhari rayanya ikut orang lain. Karena orang lain hari rayanya masih lusa, maka kawan tadi mesti tambah lagi. Walaupun dia telah nampak. Hai dah nampak dah 1 Syawal. Esok mananya berpuasa. Rupanya pengumuman dia kata lusa. Ya mesti lusa. Ini pendapat kedua. Tapi hal yang puasa Ramadan kena puasa juga walaupun seorang diri. Inilah madhab yang masyhur yang dipilih oleh Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Hanifah. Jadi daripada 4 madhab ini rupanya 3 madhab yang masyhur, jumhur dipanggil. Jadi memilih pendapat ini. Wajib berpuasa, tetapi nanti berhari raya ikut orang ramai. Imam Syafi'i puasanya ke rayanya pun seorang-seorang. Ini berdasarkan hadis Nabi yang ketiga maksudnya. Yang ketiga, yasumu ma'an nas wa yuftiru ma'an nas. Ini yang ketiga. Pendapat yang ketiga yakni hendaklah orang itu berpuasa dan berhari raya bersama orang lain. Maknanya ikut pengumuman tadi. Karena pengumumannya puasanya lusa,
Hari raya lusa, ya tunggulah. Esok tak payah puasa, esok tak payah raya, walaupun dia sudah nampak anak bulan Ramadan dan anak bulan Syawal. Itu yang ketiga. Dan yang ketiga ini, wahada adharu qaul, ini dianggap yang paling zahir, paling nampak, paling jelas. Berdasarkan hadis Nabi SAW, saumukum yauma tasumun. Kewajiban kamu berpuasa, yakni pada hari mereka semua berpuasa. Jadi selagi mereka orang lain berpuasa, jangan kamu berpuasa. Begitulah. Wa fitrukum yauma tafturun, dan hari raya kamu, yakni pada hari mereka semua berhari raya. Wadhakum yauma tadhakun, dan waktu raya kurban kamu, yakni pada hari raya mereka sedang mereka berhari raya kurban. Hadis riwayat Tirmizi. Hanya saja hadis yang ketiga ini berdasarkan hadis tadi, bahwa puasa dan berhari mesti ikut orang ramai, berdasarkan hadis Tirmizi, dan taraf hadisnya Hasan Gharib. Hasan Gharib. Dari tiga pendapat ini, yang paling ashah ya yang kedua tadi. Yang kedua, puasa wajib seorang, walaupun seorang diri, tapi berayanya ikut orang ramai. Sila. Ya? Tidak mungkin. Itu tidak. Pernah berlaku pada zaman Nabi SAW, itu pernah berlaku ya. Yani ada seorang namanya Quraib, di ceritanya. Quraib ini pernah diutus. Qadimtu Syam wastahalla alayya hilalu Ramadan. Kata Quraib, aku disuruh pergi negeri Syam. Sesampai di negeri Syam, sampai sana beberapa hari kemudian sudah masuk bulan Ramadan. Maka dia pun berpuasa bulan Ramadan. Ingat ya, puasa Ramadan. Wa ana bisyam, waktu itu aku sudah di Syam. Jadi puasa aku, kata Quraib, ikut orang Syam. Quraib orang Madinah ya. Pergi ke Syam, sampai di Syam sudah masuk Ramadan. Dia pun berpuasa, Madinah belum. Oke, Madinah belum. Fara'aitul hilal lailatal Jum'ah. Waktu itu kami melihat anak bulan, yakni petang Jum'ah. Petang Jum'ah. Tsumma qadimtul Madinah fi akhir syahri. Lalu aku balik ke Madinah di Syam, habis urusan, selesai urusan, balik ke Madinah. Sesampai di Madinah, hujung bulan Ramadan. Hujung bulan Ramadan. Fasa'alani Ibnu Abbas, lalu Ibnu Abbas tanya aku, kata Quraib. Tsumma dzakarul hilal faqala mata ra'aitul hilal. Ibnu Abbas tanya aku, Quraib, bila kamu nampak anak bulan di Syam? Di masa di Syam dulu, bila kamu nampak anak bulan? Ra'ainahu lailatal Jum'ah. Wahai Ibnu Abbas, aku melihat anak bulan di Syam itu, yakni malam Jum'ah, petang Jum'ah. Lailatul Jum'ah, maknanya malam Jum'ah itu, maknanya melihatnya bila itu? Ya, melihatnya Hamis atau Jum'ah petang. Jum'ah petang atau Hamis petang? Lailatul Jum'ah. Lailah itu malam, Jum'ah itu Jum'ah. Jadi Lailatul Jum'ah, malam Jum'ah. Maknanya melihatnya Hamis petang atau petang Jum'ah petang. Hamis petang ya, Hamis petang. Sebab kalau Jum'ah petang maknanya Sabtu. Jadi kalau itu Quraib puasanya bila di Syam? Hari apa? Hari Jum'ah. Ibnu Abbas, aku melihat, kami waktu di Syam melihat bulan itu, yakni hari Hamis. Jadi besoknya hari Jum'ah itu kami puasa. Oh begitu. Fakultu antara ra'aituhu, antara tahu, engkau melihat sendiri? Ya aku melihat sendiri. Dan semua orang Syam berpuasa pada hari Jum'ah. Karena memang anak bulan sudah nampak.
Wa ra'an nasu fasamu wa sama Muawiyah. Semua orang berpuasa, Muawiyah pun yang waktu itu menjadi gubernur Syam pun berpuasa. Faqala lakinna ra'ainahu lailatas sabti. Quraib, tapi kami di Madinah melihat anak bulan itu, yakni Jum'ah petang malam Sabtu. Yakni di Madinah puasanya hari Sabtu. Di Syam puasanya hari Jum'ah. Quraib memulakan puasa pada hari Jum'ah. Balik ke Madinah, sepatutnya besok raya tu. Kira-kira raya. Lakin ra'ayna latasi, kami melihatnya Quraib, yakni petang Jum'ah malam Sabtu. Fala nazalu nasumu hatta nakmula 30 aw narahu. Sehingga kami pun akan berpuasa besok untuk mencukupkan 30 hari. Jadi si Ibnu Abbas, karena kami memulakannya pada hari Sabtu dan bulan ini yakni cukup 30. Bulan ini bulan Ramadan umurnya 30 hari, maka besok kami akan berpuasa hari yang terakhir di Madinah. Di Madinah kata Ibnu Abbas, besok itu kami masih berpuasa karena besok hari yang ke-30. Fakultu, lalu Quraib ni rasa tak puas hati. Ya Ibnu Abbas, ala naktafi biruyati Muawiyah wasiyamu? Tak bolehkah, tak cukupkah bagi kami berpuasa dan berhari raya berpandukan apa yang dilihat oleh Muawiyah masa di Syam? Kan kami memulakan berpuasa pada hari Jum'ah. Dan di sana besok itu sudah raya. Di Syam maksudnya. Di Syam besok itu raya. Karena bermulanya puasa hari Jum'ah jadi lebih awal. Maka harinya pun lebih awal. Di Madinah, ketika Quraib balik di Madinah, rupanya belum raya besok. Walaupun di negeri Syam sudah raya. Jadi kisi Quraib fikir, kalau puasanya bermula di Syam lebih awal dan besok puasa di negeri Syam pun raya, dia pun nak raya. Masalahnya Quraib sudah tidak lagi di negeri Syam. Quraib sudah balik ke Madinah. Kalau esok aku raya, Ibnu Abbas tak. Besok kami masih berpuasa. Karena besok hari yang ke-30, kata Ibnu Abbas. Faqala, lalu Ibnu Abbas kata kepada Quraib, la, oh tidak Quraib, bukan begitu. Bukan begitu. Kamu besok belum boleh berhari raya. Walaupun di Muawiyah di Syam kamu sudah berhari dan kamu mula berpuasa di sana. Hakadha amarana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang diperintahkan oleh Rasul kepada kami. Jadi kalau berdasarkan hadis ini hadis ya, bukan pengalaman pribadi kita ya. Pertanyaannya, agak-agak kalau berdasarkan hadis ini, berapa hari Quraib berpuasa? Nah, kan itu yang ditanyakan tadi. Yang dia kan kalau itu orang berpuasa 31 hari kan. Ini pernah berlaku pada zaman Nabi, pada zaman sahabat. Jadi masalahnya bukan 31, bukan tidaknya. Masalahnya, kata Ibnu Abbas, Anda tidak boleh berhari raya ketika Anda berada di tempat yang masih berpuasa. Jadi Anda mulakan berpuasa di tempat yang tempat itu puasa. Anda terbang ke Eropah. Tiba-tiba sampai situ besok puasa. Ya puasalah walaupun di Payajaras belum berpuasa. Gitu ya. Balik daripada daripada Eropah pergi Latin Amerika. Latin Amerika pergi ke Australia. Pergi Australia dah dekat daripada kampung, pergi pula ke Afrika. Kan? Hujung Ramadan baru balik Payajaras. Sampai Payajaras pula, lah kan hari itu aku mulakan puasa di Norway. Di Norway ya ini sudah raya besok. Sepatutnya besok aku berraya. Rupanya Payajaras belum. Maka ikut rayanya, ikut Norway atau ikut Payajaras? Ikut hadis Turmuzi daripada Ibnu Abbas ini,
ikut ayat jaras. Jadi mungkinkah orang itu berpuasanya 31 hari? Sangat mungkin. Dan itu tidak jadi masalah. Yang jadi masalah justru ketika dia berhari raya, ketika orang lain sedang itu yang jadi masalah malah. Ada paham? Gitu. Ya, coba berpengalaman begitulah. Sebelum Ramadan pergi kemana-mana dan cari puasa. Demikian juga, ini hadis ya, ini bukan pengalaman. Pengalaman lain. Kalau ada pengalaman yang itu, ini panduannya, begitu. Mungkin ada pengalaman sekarang, tapi kalau itu ya senang aja rujukannya hadis. Jangan hadis dipaksa mengikut pengalaman kita, tak boleh. Pengalaman kita hendaklah disemakan dengan hadisnya, begitu. Jangan hadis dipaksa untuk sesuai dengan pengalaman, itu tidak boleh. Tidak boleh. Untuk mana berlaku tuh? Yang paling namanya Quraib. Namanya Quraib. Ya. Ya. Sebetulnya kalau ikut ilmu falaknya Mas kan, kemungkinan itu sangat kecil walaupun kita tidak kata mustahil dari segi ilmu falak. Dari 29, 30, paling sedikit 29, tidak mungkin 28. Orang tidak mungkin pasal itu. Pada tahu yang sama lah, walaupun sedang round dunia. Dari segi hitungan falak. Itu saya pernah tanyakan kepada orang pakar falak, mungkinkah orang yang mengambara tadi, di sini pesertanya puasa lain, negeri lain, nanti puasanya bila hanya 28 hari, dari segi falak tidak mungkin. Paling kurang mesti 29 dan 29 adalah 1. Tapi lebih lagi 31 itu mungkin. Tapi kurang 29 tidak mungkin. Dari hitungan falak lah. Tidak mungkin. Sebab tapi lebih 30 yakni 31 menjadi itu mungkin. Jadi pertanyaan itu kalau tanya bolehkah semuanya kurang? Ya macam mana katakan boleh atau tidak? Sebab mungkin pun tidak. Jadi pertanyaan mungkin atau tidak? Jawabannya tidak mungkin. Dari ilmu falak. Saya pernah tanyakan itu kepada falak. Tapi 31 kemungkinan ada. Sebab bulan Arab kan kalau tidak 29 ya 30. Hanya kalau kita bermula puasa di situ, raya di situ, itu tidak mungkin 31 hari. Tidak mungkin sama sekali. Kecuali lupa. Wallahu a'lam, minta maaf ya Mas sekalian, saya sudah tunggu Pak lain. Insyaallah kita jumpa pada masalah lain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Illa ladzina amanu bis solihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.